Malinnaaffigisagut fire sætsimik ingerlaqqittut, saajukua AVI Maniitsuminngaanneersut, KTVI Kangaamiuninngaanneersut. Tassa sætsit sisamassaat. Una unammineq arfininngorpat ajugaanniutivinnissamut isumaqaratarsinnaavoq. Sunniuteqaratarsinnaavoq. Taamaappoq. Kisianni aqagu unamminerit ukununnga GSS 2-mut, KTVI-mut, AVI-mullu pingaaruteqartorujussuupput. GSS hold 1 finalimut angutereermata. Angutini. Arsaanivoq. 2-0. AVI-mi nummer 9. Ukunani unammisuni utoqqaanersaavoq 1967-imi. Marsip ulluisa 23-ani inuusoq Albert T. Skifte. Ukiut 29-ssaavoq peqataavoq. Ukiut 29-ssaat. Assa. Aalajaappassuk. Kilaasi sakkortungaatsiartumik aamma tuneqqippaa. Illuatungaani aamma anivoq. 2-3. AVI marloraarpoq. KTV pingasut. Kisianni AVI piareersarpoq. Markus Maratsi. Aniinnarluni. Assa. Susoqarsimasormita nitsi attorneqarsimapput. Taamaalilluni AVI-mut. 3. 4. 5-3 AVI-mut, aammalu KTVI-mut. KTV kissakkaluttuinnarput. Taamaaginnassappat femte sæt qanilu allak. Taamaappoq. Jens Jørgen Petersen. Aamma. Philip Naamik attorsimanngilaagooq. 7-3. Anguti Christiansen. 4-7. Inissiilluavilluni. Aamma. Aatsaannguaq sætip naalernerani siulliup maluginiarpara Mika isertoq. Massakkut aamma qasuersaarpoq. Søren Kreutzmann pisserujorujussuariarluni. Torrallaasarami. Aammaappoq. 5-8. Anguti Christiansen aamma nitsit portulivissimagamik. Qaangeruminaattorujussuanngorsimapput. Taamaalilluni KTV qulingiluaarpoq. AVI tallimaartoq. 6-9. Qiseriaannaavoq. Alfred T. Skifte. Peter Rosing aamma iluatsillugu. Assorsuaq isiginnaartut qiimapput. Illersuillaqqittorujussuit. Illuatungaani Angutini Arninilu. Nuussivik nippattualaavippoq. Suu. Assorsuaq. Søren Kreutzmann. Assa. Pikkorik. 8-10. Aallartitseriaasia taanna nalittuuvoq. Pointinnappoq. Tassa aamma taamaalilluariaraangamiuk. Ai. Ai. Arsaq kivinneqarsimammat. Pissuserinngisamitut taava. KTV-mi tunniunneqarpoq. Pointi. Peter Rosing. 12-8. Peter Rosing soorlu arsarluarnera takkukkiartuinnartoq. AVI-p anføreriat Claus Egede. Assa, sakkortunaarlugu Helge Larsenip. 13-8 KTV-mut. Piffissaq minutsit apeqqutaanngillat uani unamminermi, pointillu apeqqutaallutik. Suu. Aammaappoq. Maanna nalunaaqutaq qulingiluat qaangerlugu taanna marluk. Ai, ai. Paatsooqatigiingajaapput. Aamma illuatungaani. Akusoorujussuangajak. Claus Egede, sakkortugaamik Barnabas Kreutzmann eqquinnarlugu. 9-13. Arnanut aamma naligiillualaavikkunartut. Suu, tassa massakkut 26-26 eqqapput. Taakku aamma illersuisoqarluaramik. Massakkullu aamma illuatungaani ukua malinnaaffigisagut 10-13. Pointit pikingassutaasut pingasuinnaapput. Ai, nitsit portuligaluttuinnarput. Suu. Arsaattut qasunerat ilutigalugu. 27-27 arnat. Illuatungaani 14-10. Ulloriaq Berthelsen. Meerannguaq una. Aqqaalaassuatsigu. 11-14. Blokererpaat. KTAS. Aamma asserluaavillugu 20-luaqaaq. 16-11, KTAS-imut taamannaanna arsarneq ingerlassappat. Femte sætti. Ingerlanneqassooq. Ai. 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 Suli. Suli ingerlavoq. Aamma. Aamma. Aamma suli. Ai. 17-11. Pissangalaarsiartuinnarput. Kangaamiormiut illersorteqaapput maani Inussiimmi. Taakkualu Jens Jørgen Petersen. Ai. Asserneqarluaavilluni. 18-11. Arnani TVK aamma PVM unammineranni 3-0-imik. KTAS pisassaaginnaavikkami. Taamaappoq. Assorsuaq nuannerpoq unamminerat. Ivalu Rosing Larsen. Naamivik kissaavilluarput. Kangaamiormiut. 20-11. Jens Jørgen Petersen. Tassalu. Aamma ilissilluaavillugu. 21-11, tassalu pointit 10. Illersuisuit ajornaqaat. Suu. Qimmariissut. Qimavipput. Aallarteqqaaramik Kangaamiormiut imatut, imaattorpallaanngitsut kisianni arsarneq ingerlalluartornerani. 22-11. Dommeriusoq Jonas Weinke. Aalajangiuvoq. KTVI. Jens Jørgen Petersen. Ai. Aamma. Ai. Pisassaanngivissorput. 23-11. Taaka pisariaqarfiini atorfissaqartinneqartoq. Alipaaq Kreutzmann. Iserpoq. Albert T. Skifte. Paarlallugu. Allannguisariaqarpoq. Aarillumi. Aarit. Malugereerpaat. 12-23. Tusaasiuk Inussivik. Ai! Ai, aamma. Nitsit portulialuttuinnarput. Tassalu point ataaseq. Uani sætimi amigaatigivaat 24-12. Tassanilu ajugaagunik. Ataaserlu nilliapput. Illersuisui. Immaqa aajuna. Ai, ai. Ja, tassalu. Peter Rosingip sakkortujaamik. 2-2. Arlaatigut iliuuseqartariaqarput AVI unamminermut uteqqissagunik. Pissanganavipput. 25-12. Ullumikkut maani KNR2-mi aallakaatitsinitsinni sætti kingullerpaaq aallartinnialerpoq, unammisorivagut Maniitsuminngaanneersut AVE kiisalu Kangaamiuninngaanneersut KTVE. Pissanganarluinnartut pointit 15 kingulliit. Unammineq aallartimmat AVE ingerlalluartorujussuugaluarami, kisianni tassa KTVE kissakkiartornermik malugalugu sukkakkaluttuinnaramik, kiisa tamarmik marloraarlutik ajugaapput. AVE 2-0-imik siuaraluarpoq, kisianni sætip pingajuani KTVE ajugaavoq, aamma sætip sisamaani KTVE ajugaalluni. Massakkullu tallimassaat tassa ingerlanneqalerpoq, sætsit tallimassaat. Ilannguaq Petrussen arsamik aallartitsisuulluni. Søren Kreutzmann arsaanisoq. KTVE pointinnappoq. Isiginnaartut illersuilluavikkamik. KTVE-mut. Arsaq anisimassavoq. Oqaloqatigiinnerliornerat pointimik ataatsimik annaasaqarnermik kinguneqarpoq. Albert T. Skifte. Ai. 52-inik ukiulik suli pisinnaavoq takanna. Ai. Ai. Aamma. Imminut paatsooqatigiittoruami. Albert T. Skifte. Ai. Torrallaavillugu. Ai, illuatungaani. Assersuisut arsartorsimammassuk pointinnapput KTVE. Peter Rosing. Peter Rosing nammineerluni aamma. Aallartitsilerpoq. Ei. Arsaq anivoq. 4-2. Naartut nippakkaluttuinnarput. Søren Kreutzmann. Ajunngilluinnartumik. Ei. Saavertarpoq. Ei. Aamma illuatungaani oqartoq. Kinaruinnarlugu. Ei, ja. Sivi pingasoqarpoq. Hej! Anguti Christiansen. Sakukitsunnguamik arsaq nakkartippaa. Namminerlugu aallartissallugu. 5-3. Ja. Oj. 4-5. Tassa 8 pointertoqarpat mumittussaapput. Jens Jørgen Petersen. Unammineq pissanganarsigaluttuinnarpoq. Barnabas Kreutzmann, Peter Rosing, Søren Kreutzmann, Albrecht, Claus Egede. Ei. Markus Maratse. Ilannguup. Albrecht. Tassami toqqalluinnaqqissaarlugu. Nummer 1. Nummer 7. Ja, nummer 7. Suulut Petrussen. Tassa taamaappoq. Volleyball. Timikkut nikippassuit atuaraluarlugit suli akiuuttuarsinnarput KTVI. KTVI unamminerit tulleriit marluk femte sætti naligiiffigilluartut Barnabas Kreutzmann illuatungaanut qutsiakkut. Ai! Albert Biililu, Biili illuatungaanut. Aamma Biili tua. Ai! Suulut. Op! Ai! Aamma Markus Maratsi. Makinniarnermini. Qivianngitsooramiuk arsaq. Suu. Taamaalillugu takunngitsoorlugu. Taamaalilluni tunuani nakkaannarpoq. Unammisut. Uanniipput 6-5 KTVI. Assa. Peter Rosing. Peter Rosing. Sakkortungaatsiartumik arsaq pillugu akeqqani eqqorpaa. Taamaalilluni 7-5-imik siuarpoq. Paarlaatsiterput taava. Suu, timeoutertut. Timeout. Inussivik imatorsuinnut inoqartiginngikkaluarpoq kisianni illuatungaani paanip isiginnaarfiit ulikkaaqqangajapput. Suu. Kingullermik taama illersuilluartigisuni tusarpunga panamerikansk mesterskabertoqarmat maani. GM-i håndboldi taamarsuallaarpasinnginnami. KTVI-p Kangaamiormiut illersuisui. Qimmaarittoorujussuuvoq. Isiginnaarlugu nuanniipput. Issorsuaq. Takutikkusunnaavikkaluarpulluunniit. Isiginnaartut nuanniipput. Nikuikkaangamik. Tassa taamaat taamanna illersuineq aamma nukissanik tunisisarpoq. Taamaappoq. Unammisunut Jens Jørgen Petersen arsamik aallartitsivoq. Søren Kreutzmann, Albert Skifte. Claus Egede, assersuisut toqqiinnariarlugit arsaanisoq. 6-7. Helge Larsen, piareersarpoq. Massakkut periarfissarsiorpoq. Assa! Ai! Assersuisut. Ai! Inissilluarput suli. Ai! Ingerlavoq. Aana! Ai! 7-7. Arsaanimmat 7-7. Helge Larsen. Ai. Claus Egede. AVE anfører. Aamma 8-7 mumipput. Taapput. Helge Larsen arsamik aallartitsisartuuvoq. Ai! Suulut Petrussen. Jaguar Thomassen. 8-8. Claus Egede assersuisut attoriarlugit arsaanivoq. 9-8. Namminerlu aamma aallartitsilerpoq. Suu. Claus Egede, AVI. Søren Kreutzmann assersuisut arsaq attorsimammassuk. Aamma anisoq. 10-8, team timeout. KTVE. Pissanganaq. Pissanganarsinerani tusaarusunnartaraluarpoq oqaasissaat. Taamaappoq. Isiginnaartut kissassimaartorsuupput. Assorsuaq aamma taakkua nukinnik tunisisussuupput. Uku tamarmik unammisut ullormut aappassaa unammipput. KTVE 2-timi matuma siorna aamma taamatorluinnaq. GSS hold 1-inut. Akersuuttuavipput suli. Akersuunnera ingerlavoq Claus Egede. 10-8. Markus Maratse. Iluatsitsivoq. 11-8. 11-8. Ai, Søren Kreutzmann. Piareersimalluinnaqqissaarluni arsaq inissillualaaginnarpaa. Taamaalilluni pointit nikingassutaasut sisamanngorput. AVI-llu pointit pingasuinnaat. Aamma iluatsitsinerliorlutik. 13-8. Sætip naammassinissaanut pointit marluk amigaataapput. Illuatungaani suli etsikkut Tiilu, tassa Henrik Martinsen. Kiisalu Jens, uffami Jens Jørgen Petersen. Ai. Peter Rosing toqqallallugu. Arsaq nakkartippaa. 9-13. Suulut Petrussen. Out. Tassalu. 14-9. Match ball AVI-mut. AVI iluatsitsissaguni uani. Ajugaanera pingaaruteqarluinnarsinnaasoq. Markus Maratse. Maratse. Ilannguaq Petrussen, Peter Rosing, sakkortuumik. Aissa! Kakkaak. Markus Maratse eqqoriarlugu arsaanimmat. 10-14. 10-14. Makkusui massakkullu Ilannguaq Petrussen piareersarpoq KTV. Ilannguaq Petrussen. Isiginnaartut ilaangajavippakka. Ai. Ai. Aamma. Peter inissilluarlugu. Peter Rosing. Peter Rosing. 11-14. 15 nornarsisoorpoq AVI-mut. Ilannguaq Petrussen. Aamma. Pele Lyberth. Aamma. Albrecht. Tassa. 12-14. 12-14. Assit isiginnaakkasi aalalaartarnerat isiginnaartut maani nuannittarneraninngaanneersuupput. Nikorfaffigisarput aalalaartittarmassuk Pele Lyberth, Albert Skifte, Søren Kreutzmann. Illuatungaani tiguneqarluarpoq. Peter Rosing, 13. 14-13, Kakkaak. Point nikingassutaasaq ataasiinnanngorpoq. Sulilu tassa. Time out, Alibar Kreutzmann. Piumasaqarpoq. Suli Aqissiamiippoq. AVI. Pissanganarluinnaqqissaarput. Pissanganarmaarmata. Qasunerput soorlu kivisoq. Suu. Suli sætti ataatsimik naqqikkusukkussiuk. Aqagu nalunaaqutaq aqqanerninngaanniit KNR2-kkut malinnaanerput uunga unammersuarnermut ingerlateqqissavarput. Tassalu pointi nikingassutaasoq ataasiinnaavoq massakkullu Ilannguaq Petrussen. Pele Lyberth, Albert Skifte. Aamma suli! Taamaalilluni unammineq naammassineqarpoq. AVI Maniitsuminngaanneersut 15-eraarlutik, KTVI Kangaamiuneersut 13-eraartut. Kisianni suli unammersuarneq ingerlavoq. Aappi. Aqagu unamminerit aalajangiisuusussaapput. GSS hold 1 angutini finalimut angutereerput. Kisianni unammisassaat suli aatsaat aqagu aalajangerneqassaaq. Imaassinnaavoq unammineq kingulliup tungaanut. Unammineq soorsuaq pissanganarpoq. Aalajangiisuusoq. Taamaalilluta maanngaanniit, Inussivimminngaanniit ullumikkut malinnaanerput. 10 tiimit sinnilaarlugu toqqaannartumik aallakaatitsivugut volleyballtertunik malinnaalluta. Aqagu nalunaaqutaq aqqanerninngaanniit aallakaatitnerput aallarteqqissaaq, sinilluarisi. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballterluni pissartanngorniunneq.